Kuala Lumpur khualum he kan i pai cuahmah ko. Annih pahnih cu Kawlrawn ah ummi an si, an zei a poi tuk lo i kei Halkha ah ka um i ka rat lai hna ahcun -3 a si. Zan kan i ahhin puan cu zeitluk tam kan i vurh zongah a rit sawsawh i a lum hrimhrim. Puan nih a kan lum hrimhrim lo i kan tak le kan tak aa tong lawnglawng ahhin tlawmpal te hong lum i cucaah cun Hakha cu aa daw setsai lo nuva zong i pom lengmang a herh. Khuakik khuakik nih a kan fonh i cuka hmun in ka ra i kei hi a ka chei deuh ngaingai tin ka um hnga ka ti tu hi ka mitthla ah Halkha lawnglawng ka cuang cang. Zahan ah Pathian bia kan ngeihmi tutan ahhin Pathian hngalh timi hi tlang ah kan tar. Knowing God, Pathian kan hngalhnak hi thuk deuh, sau deuh, kau deuh in kan hngalh.